W imieniu Otca, Syna, Ducha Świętego. Amen. Kniez bądź z wami. Lubi bracia, lubi sestry, lubi kniezu, lubi osadni. Dziakoni przyjdziemy drugi sety dzień do cyrkwy, żebyśmy dali znowu so pozbudzować od Niego naszego Boha k dobrym skutkom. Dziękuję za zawsze, że się nam do dobrotu pokazało. Započejo pola toho, żeśmy mieli zgromadnie świadczyć, Jezus jest się narodził, nasz Bóg je był między nami. Prośmy Jego naszego knieza, żeby nad nami swoją smilność pokazał. Uznawam Bohu Wszechmocnemu, a wam wszystkim, za co mnie zrzeszył, myślą, ryczą, jednają, a dobre sami. Moja wina, moja wielka wina. Toho dla proszę, zbożną stajną Knieżną Marię, všich angelów a światów, a was wszystkich, modlcie się za mnie, ke kniezy naszemu Bogu. Smij się nad nami, Wszechmocny a miłościwy Boże, a spuszczuj się nam grzechy, dowiedź nas do wiecznego żywienia. Niechże smil so. Chryste smil so. Knieże smil so. Chwała Bohu we wyżynach. Modlmy się. Knieże Boże, daj nam nasledować to, czcimy, żebyśmy nauknęli też nieprzyjaciela lubować. Świadczymy, że niebieskie narodnienie toho, kiż wiedziesz się modlić, też dla swoich przestrzegariów. Bo to prosimy przez naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa, kiż jest Tobą Duchom Świętym żywa, króluje Bóg wieki na wieki.
Čitanie z apoštolských skutkov. We wonnych dniach czynieše Štěpan pełny miłości a mocy mjez ludom wielkie dziwy a znamienia. Tu postanechu nekoci z tak mianowanie synagogi libertinów a cyrenejskich, aleksandryjskich a z tych z Sycylii a Azji, a wurečowachu ze Štěpanom. Ale nie możachu wobstać przed jeho mudrością a duchom, z którym szryczysze. To słyszo rozczerczychu so w swoich wutrobach a kšipjachu ze zubami na niego. Wum pak polada pełny ducha Świętego k niebiu a wulada krasność Bożu a Jezusa k prawicy Bożej stejo a zawoła. Lej widzu niebio otworene a syna człowieka k prawicy Bożej stać. A one zakrzyczachu z wielkim wosom. Zatykachu se w uši a walichu so jednomyslnie na niego. A wustorčichu jeho z miasta a kamenowachu jeho. Světce położychu swoje draste knoho maj modženca, ki Saul rekaše. A kamenowachu Štěpana, ki so modleše prajo. Knieže Jezuso, přijmi mojego ducha. Potom na kolena padnuvši zawoła z wielkim wosom. Knieže, nie ličím to za rych. Dole prajivši wusny w kniezu. Słyszeli sme słowo Boże. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Żonowany, kiżdzie w mienie kniezowym, bo je kniez, a won jeso nam zabyscił. Kniez bądź z wami. Słowa Świętego Zczynia po Mateju. We wonym czasu prawi Jezus swoim uczobnikom: ladajcie so ludzi, dokeż budzieja was na sudnictwa honić, a swoich synagogach szwikać. Przed bohotą a kralów budzieja was wodzić miedla, im a pohanam k świeczeniu. Gdyż pak was przepodadza, nie starajcie so o to, jak abo što macie ryczeć, dokeż budzie wam tej godzinie date, što macie ryczeć. Przetoż wy to nie jeszcze kiż ryczycie, ale duch waszego wódca ryczy we was. Brat pak poda bratra śmierci, a nan syna, a dzieci postanu przeciwo rodzicielomaj, a zmoria jeju. Budżecie hidzieni o te wszystkich mojego miena dla, sztuż pak aż do końca utraje, bude umożeny. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bratcia, lubi sestrowie kniezu, lubi osadni. Drugi święty dzień hut wejdzie nasza cyrkiej, nasz fokus, nasze myślenie na przestrzechane chrześcijaństwo. Liturgicka barba je tohodla czerwona. Wieso? Tež tohodla, dokež dżens pokaza so na martwarstwo świętego Štěpana.
O tym, co je jemu so stało, Štěpanej, o tym możemy dość nadrobnie ze Świętego Pisma czytać. Gdy pak to ryka, kotry dzień je jeho smертny dzień, to nichtu nie może zwiestosću rec. Poprom cyrkwi smертny dzień martwia się wupyta za jeho opomnienie. Ale cyrkwi je drugi dzień hud za jeho opomnienie postawiła. A to ma zmysł. Wczoraj słyszachmy, że Chrystus ze wszego spoczętka je. Jeszcze do stworzenia świata wun je. Z jeho przykładem jako dziecko na świat poda so wun do naszej czasności, kotruż uczyni, że niczo nie je wieczne, że szo jonu zajdzie. W rozprawie o śmierci Štěpana prawi so, że widzi w niebie otworene, a syna człowieka przyprawi co wódca. Obraz to, kotryż nasta po wizjach o końcu świata, kajka się na przykład pola profeta Daniela opisana. Pokazuje z tym na nawrót Chrystusa jako cudnika a zdokonieria świata. Ludzie na świecie mają przeco hižo swoje przedstawy wo všem. My mamy przez naszą wieru cele nowy wid na świat, na jeho stawizny, jeho przychod. Nam je jasne, co je od Boha zapołożone, dere wiedziane, z mudrością a Ducha Bożego stworzone. Ci, kotci Štěpana kamieniowachu, nie mają niczo, z czymś bychu jemu mogli nekak znaprzeciwić. W apostolskich skutkach Samoryka nie możachu obstać przed jego mudrością a duchom, z kotrymż ryczesze. Jezus, kniez świata, je przyszł przynieść pokoj. Ze wszego spoczętka so jemu silnie sprzeciwiachu. Politysce mocni czujachu so wohoženi. Zastupne menujete so Herodes a Pilatus. Onaj zastupujetaj všetkých romských mocnarjov prvných lecovkov křesťanstva, kociž vidžachu so nadawke tym zadžievač křesťanskému videj na svět. Tež nábožné návodnictvo započejo pola duchovných v templu, hač k vysoko učeným farizejam nima miestno za novú wuczbu. Ich przywisnice złożuja šu starość na to, zo powieść, zo nie by dalej rozprzestrzewała. Rozprawa o zamordowaniu Štěpana pokazała, że z tej wuczena mudrość a Boży duch, kajż Jezus co do świata niese, silniejsza, acz strach przed śmiercią. Nichtu nie może na wieki Bohusza sprzeciwić. Chrześcijanie są wszelkie czasy zas a zas nazonili od pokazowanie, ale też moc a silność słowa a skutka Bożego. Też naszym czasu są chrześcijanie zwolniwi, za to samo zasadzają swoje żywienie, stać k swojej wierze, też gdyż to przestrzegowanie a potvrđovanje oznamenja. Wieso, my w Europie sme liedy k mani swoje żywienie z wiry woprawdźe prawie jako świadczenie przeciwko wszystkim przeciwnościom dożywić. Nie trebamy to ani. Drudy so praszam, hacz nie zahim bole zahubne, hacz wiadome przestrzeganie. No se praja tohodla nam pobrachuje zapal, jaki śmieje się on Štěpan. To nie reka za mnie, że mieli się byle na przykład brać fanatyckich nabożnych wojowariów, to nic. Praszeć pak so mieli, kotre zrozumienie o následnictwie Jezusa my mamy. Aż to je nasza konsekwencja. Zas a zaso so ludzie dżęca praszaja, što ja z toho mam. Za sam chrześcijan. Lepiej by było, gdyż byku so praszali, što możu ze skutków nic, dokiż sam chrześcijan.
Przykłady, kajż Szczepan nas wużaduje. Mamy się rozmyslić, co chcemy z namrywstwom Chrystusowym docpieć. Znano skicza so nam równie tutych dniach w obstejności, kotreż nam pomagają przemyslować o tym, że nam chrześcijaństwo oznamienia, że nam oznamienia ten zaujazd, do którego jsme stupili przez tu k czyńcu. Niech on bo nam pomaga k tomu. Amen. Uznajmy, że wiemy do Boga. Wiemy do Boga. Modlmy się k Jezusie Chrystusie, kiż wiedział, że będzie Jeho uczomników przestrzegać. Daj všetkým wierywym zmužitosť, zo bychu so nebojazne k Tebi uznawali. Prosimy Cię, usłysz nas. Wozjawni so izraelskemu ludej, zo by v Tebi Mesijasa spoznał. Prosimy Cię, usłysz nas. Daj przeszczeha nam moc, zo bychu so za swoich nepřečelov modlili. Prosimy Cię, usłysz nas. Přijmi našich neboj do svoje nebeské krásnosti. Prosimy Cię, usłysz nas. Przetoż Ty umożesz wszystkich, kociż łastawaja utrajnie aż do końca. Tobie budź tak a sława wieki na wieki.
Modlmy so. Knieże Bożo, przyjmij dary dżęsniejszego opora. Przynoszamy jun w opominają krasności u śmierć świętego martyrja Szczepana. Tak so Ci dowierzamy przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez bądź z wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bogu. Bo prawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne. Zosoczy stajnie aż udzie dziękujemy Knieże Święty Ojcze, mocny, wieczny Bożo, przez Chrystusa naszego Knieza. Ulkotne je potaństwo Jego naroda, dżęca je sobun niewidziomny Bóg, widziomny człowiek narodził. Przede wszemi wiekami rodziny je zestupił do naszej czasności. On chce všech poražených pozběnič, všej stwobie przyniotną janość uczyć, a zubeného człowieka do swojego Bożego Królestwa zwołać. Toho dla tyż my, cze ze všemi angelemi chwalimy, z radosću wyskają. Woprawdzie świętość knieże żółwosze je świętością. Toho dla przykadzamy przed Twoje obliczo, świeczo zjednoczeni z całej cyrkwiu, wulce święty dzień, na którym się święta Maria w niezranionym knieżnictwie święty umożnika porodziła. Przez niego naszego knieza a zbożnika Cię prosimy. Poświęć te dary z rosu swojego ducha, zobyście nam było i ciło a krwi naszego knieza Jezusa Chrystusa. Predać so wun dobrowolnie czerpenie uda za wun knip, dżakowaše so, wamaše a poda jun swoim uczownikam pajo, zmicze a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotrež bude za was podate. Tak też zaun pojedzi keluch, dżakowaše so zaso a poda jun swoim uczownikam prajo. Zmicze a picie šice z niego to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraż bude za was a za mno ich przelata kładawaniu rychu. Čińcie to, na mnie spominają. To je potaństwo wiry. Wspominają tuż niebieskie wódce na Jezusową śmierć a zrówastanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy so Ci, że si nas połowo przed Tobą stać, a Ci służyć a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciło a krew, Duchu Świętym do jednoty.
Spomínaj, knieže, na svoju církev, poušie zemi rozbrojenú a udosplňuj v ľubosti. Romadže s našim bamžom Franciskusom, našim biskupom Heinrichom a zewším duchovstvom. Spomnite na našich bratrov a na naše sotry, ktorí sú umreli v nádžihi zo zrova stanu a přijmi ich a všetky zemretých do svetla svojho obliča. Smí so nad nami všetkými prosimy, spošť nám wieczne živienie. Ze zbožnej Boha rodzicielku kniežnu Mariu, ze sviatymi apoštolami a všemi sviatymi, ktorí sa Ci ze všech wiekov spodobajú. Zobychmy Cię kładili a sławili przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Niego, z Nim a we Nim, dała soci Bożą wszechomocny Wódcy w jedności Ducha Świętego, chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Nie rekamy jeno dzieci Boże, my to smy, tuż smiemy po niej do wiery śpiewać. Ojcze nasz, idź w niebiesach, świeć Twoje imię, przyjdź Twoje królestwo, staj Twoja wola, dajesz na niebie tak na ziemi. Święty chleb nasz daj nam dziś, podaj nam nasze winy, jako my też poddawamy swoim winnikom, a nie wiesz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, od wszeho złego, a daj mile pokoj naszym dniom. Smij so nad nami a pomhaj nam, zobychmy wotryka przeco swobodni, a przedewším zamučenjom wieszci, oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Gdyż by so Chrystus narodził, wozywiachu Jangelia Boży pokoj ludziom na ziemi. Gdyż prosimy, knieże Jezusa wieczny Bożo wiercha pokoja, nie lada na nasze grzechy, ale na wiru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, ki se żywa a kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza, bądź stajnie z wami. Lejče jenio Boże, kotryż zebiera rychy świata.
Modlmy so. Dziękujemy Ci, Knieże, za Twoje mnohe zmilowania, kajś se nas przez naród swojego Syna umożnił, tak nas rozraduj ze swoim swiedzeniem świętego Martraja Szczepana. O to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Kwozywieniam. Utrmy zapłać było wszystkim, kotrzy szwybił lata w osadu na najszelakorysze właśnie podpierują ze swoim patrzeriom, swoimi idejami a skutkami. Utrmy zapłać było wszystkim przygotowarzom, wugotowarzom a pomocnikom cioch nyszporów za dzieci na Patrzycu, Świętej Nocy, hodnych kemszów a nyszpora na prynnym świętym dniu. Dżęca nyszpornieje. Kemše su ve kloštre piatk a sobotu rano ve 7 konventne, v Krošticach piatk 9 hodin. Sobotu na svedjenju nebeljnotoj dječatkov sa na Kemšach ve 9, v Krošticach kajše ve kloštre vjezni spěvare užonuja. V Krošticach zetkaja su vjezni spěvare před věžu k zromadnemu začahi. Vjezni spěvare su popuču. V sobotu 28.12. po Kemšach ve Kukově, Pančicach, na Kimbaku, v Worklecach, na Hore a v Nové Jasince. Piatk 27. od 10 v Jasince. Sobotu 4. prinja od 9 v Smečkecach. Vězni zpěvary převedu leca, duce dom vodomu, biskupskou zbírku dzieczaco-misjonskiego skutka leca za dzieci w Kenii a Kolumbijskiej. Niedzielu 5. januara przeproszujemy ostatnich na hodny nyszpor cyrkwinskiego kora zromadne z dujeremi a szolomaj. Zbierka je za ugotowanie a za cyrkej. K domie świadczeniam przevedu sobie nasze osadze zaso nyszpory we wsach osady. Każdy dom je potem przeproszony doma dospiewać a swój dom zromadnie żonować. Przy nyszporach proszę sobie kolektu za osadu. K tomu chcę ja tode przyspomnieć, wiezo jeszcze też w Wotrowie sam ja zamówite wszystkie te wiece, ale w Wotrowie, dokeż je Wotrowie, że 15 lat bez duchownego, dzieso dom od domu. To ja zdokoniam we Wotrowskiej osadzie, dokeż mamy tomu pomoc ze drugich osadów, druzy duchowni tam sobie pomagają. We Krošticach sam ja cele sam. A żeby ja docela mógł do każdej se hić, toho dla so przevedu domy świecenskie nyszpory. Ja trebam za to co januar a hišća do februara nuc. We Krošticach je domy świecenskie nyszpor 2. januara 17 hodin runočasne przy Kapałce a na Cyrkwinskiej Horze. We Wudworju 3. januara 17 hodin przy Kapałce. We Gorzarcach też 3. januara 17 hodin przy Kapałce. We Pančicach sydlišćo 4. januara 11 hodin przy apotece. We Pančicach pola bloku 4. januara 11 hodin przy pestovani. We Pančicach nawies 4. januara 12 hodin przy Świętym Boszczanu. We Kukowie nawies 4. januara 12 hodin przy pomniku zapadłych. We Swinjarni 4. januara 15 hodin srečcy. We Starej Cyhelnice 4. januara 15 hodin przy Westnym Krzyżu. W Nowej Wiesce 4. januara 16 hodin przy Westnym Krzyżu. W Worklecach 4. januara 16 hodin przy Westnym Krzyżu. W Wietence 5. januara 17 hodin przy Westnym Krzyżu. W Miłočicach 6. januara 17 hodin przy pomniku srečcy. Na zromadne zahajenie riadnego świętego lata pod hasłem Putnice Nadzieje przeproszuje wszystkie serbskie osady Wirybych 12 januara 25 w Dwimaj do Rożanta. Wam wszystkim przyjął żonowany nadopłynny 20 dzień, zapłać Boga za zromadną modlitwu, prośmy Boga w jego żonowanie. Niech Bóg z wami. Niech was pożonuje mocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Dziecię pokoju.